Toi 45 bosóijja Saát hoóde sába ibá aziya éilla biyá goríbolla hoiyóre 45 bosór boiyocór mazé duanor mazé zaiyóre kessú thiañ foicá Uzur Pak sallallahu alaihi wasallame tulí diyé dé thiañ loiyóre mohórana dibolla kessú fúl kéñça loibolla giyé dé ottór mazé Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame éilla dhak diyé. Kiyólla dhak diyé hoilé jáhator dhak diyé dé yían fúniyoré girá maitto saádde thaim yíanor mazé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji éilla uggúa Saát rodiyallahu anhu uggúa sába aziya 45 bosór boiyoc ói giyé goi dé hala accíl. Kimot yían Uzur Pak sallallahu alaihi wasallame ki kimot diyán Uzur Pak sallallahu alaihi wasallame hoói faittó, zanitó, oinno maincé nozaníle yó. E Uzur Pak sallallahu alaihi wasallame zaniyóre, aziya ki kimot asé dé yían zaniyóre, éilla uggúa manúic hala, nacúndor, thiañ foicá sára, tá aziya íbaye biyá goittó saádde honó maiyafuainde biyá cádi nogorér, thiañ foicá yó nái, hala yó, cúndor noó. Toi baade saádde Uzur Pak sallallahu alaihi wasallamor hañsé eddinna zaiyóre, "Yá Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, aññí hóde añáttu biyá goittó mone hoór." Tóile Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame fusár loiyé dé, hóde tuáñttu thiañ foicá asé né? Yá Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, añáttu thiañ foicá táito bóli aziya 45 bosór boiyoc ói zaito né. Tá aziya mere muhtaram buzurgo dustó, onorá soó, báiyo, aziya ei manúic íbattú 45 bosór boiyoc ói giyé dé, hala yó dóile, thiañ foicá yó notáar dóile, bicí gorib manúic eriya. Kintu ki sífot ókkol, ki kimot ókkol accíl yían Uzur Pak sallallahu alaihi wasallame becók zane. Éilla Uzur Pak sallallahu alaihi wasallame ekkán siñçí lekíyoré, siñçígán átot di hoódde, hóde Modinar mazé zibá néki Húre Modina hoói uggúa maiyafua asé, éi ítar góror mazé e siñçígán loizó. Eén hoiyóre Húre Modinar bafor hañsé loigiyé. Loizonor baade dehédde, éilla siñçígán saá, siñçígán foitté eddók forar mazé ki hoitó saiyé dé Uzur Pak sallallahu alaihi wasallam yían buzí faijjé. Dehédde hóde tuñí zoogói, aññí Uzur Pak sallallahu alaihi wasallamor hañsé aiccúm. Eén hoiyóre íbaré duñrai diyé. Maiyafuaye uttú saáre e góthona hone honíkiye nozane. Dehédde, hái abbaiján, manúic íbaré hone di feçáiye dé hoói faro né? Íbaré Uzur Pak sallallahu alaihi wasallame di feçáiye dé, Allar nobiye di feçáiye dé. Tó hóde manúic íbar one baáttu cokól deikkó dé, bútore nodihó kimottán. Eén hoiyóre maiyafuaye hódde, rod gorí nofélaiyó, kobul gorí loó, eén hoiyóre zindigi goijjúm dé aññí eén hoói, é maiyafua zehón kobul háiye. Etonor mazé Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé éilla Húre Modinar baf zaiyóre foóñiccé goi. Hóde, "Yá Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, añár ze fua neká diyóm." Eén hoiyóre é hotá yían hoói. Neká dibolla hoiyóre abar éilla ki goijjé, kobul zehón hái giyói, morotfuattú abar ki gorá forer? Biyá gorá forer. Yárbaade éilla mojilís goijjé, mojilís goijjé dé dehédde thiañ foicá nái. Thiañ foicá tulátuli goríyoré, kessú thiañ loiyóre mohórana dibolla bóliyoré, éilla Saát rodiyallahu anhuré bazar mazé di feçáiye. Kessú fúl kéñça ókkol, lamba góthona ókkol asé, fúl kéñça ókkol loiyé, loonor baade dehédde, éilla boskár muda bañdí beccór mazé girá nomaré, éilla rosí ek boçan dui boçan diyé dé tonor mazé Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame éilla jáhator elan goijjé dé fúniyoré, ibáye girá nomari, códorore hoódde, "Ó códor saaf, one faihari dor, duanottú ze dor kini anó, é dor loiyóre añár mallín loi félo, añáttu hóde éilla éilla." Eén hoiyóre ibáye kessú jáhator sóro samana kiniyoré ki goittó giyói, éilla jáhat goríbolla giyói. Aró boóut lamba góthona asé. Mere muhtaram buzurgó, dustó, báiyo, tuáñra onorá zedún néki báiyain ókkol, añára edde onorá Arkánor éilla mozulum ókkol así, aññí edde onottú ki gorá foittó, ki gorá foribó, ei sinta fikírgán goríyoré, ei bídhiyugán saáiyoré onorár motamottán koméntor mazé zanaibá. Yárbaade bídhiyugán becá-becí cíyar goríba, zedún báiyainde néki fúniyoré kessú amól gorí fare. Fúnonor kabiliyot noó, éilla amólor kabiliyot. Onorá yián buzíyoré cíyar goríba bóli aññí acá gorí. Assalam.